Polísia Tránzitu Munisípiu Dili la tolera kontentór sira halo movimentu husi oras tuku 7 dadeer to'o tuku 6 liu minutu 59 lorokraik. Ba jornalista sira kinta-feira ne'e iha Dili, Komandante Tránzitu Munisípiu Dili, Inspetór Domingos Sarmento Gama hateten, kontentór sira ne'ebé iha ona despaxu konjuntu nia sirkulasaun movimentu sei la liu husi oras tuku 6 liu minutu 59 dadeer. Atu dehan kontentór sira ne'ebé maka iha ona despaxu konjuntu ne'e, nia atu tula sasán ka la tula sasán, ninia regra maka ne'e duni. Ninia sirkulasaun ne'e mak sirkulasaun iha 7 horas kalan até 6 horas liu minutu 59. Tama ona 7 horas ba oin, ne'e la autoriza. La autoriza signifika ita atua. Atua. Nia mós dehan, sidadaun sira labele fó sala ba polísia tránzitu sira, tanba polísia tránzitu só implementa regra. Ita labele rai fali ódiu ba polísia tránzitu sira. Ha? Rai ódiu ba lei de'it. Se lei ne'e la di'ak, halo karta ba iha Parlamentu Nasionál ka, ba governu, para altera tiha lei Kódigu Estrada ne'e. Se ita-boot sira la rai ódiu fila fali ba membru tránzitu sira, membru tránzitu sira la'ós sira mak halo lei. Ne'e implementa lei. Ne'ebé lei kuandu tama entrada em vigor, entrega ba sira ne'ebé mak kompeténsia atu implementa lei ne'e rasik. Tanba ne'ebé lei iha nasaun hotu-hotu hakarak lakohi ita tenke halo tuir. Ba motorista sira kontentór nian, la iha razaun kona-ba sirkulasaun movimentu refere, tanba Polísia Tránzitu garante seguransa 24 horas. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.